Dima tukiak tadi tu? Simpan pulang dulu. Ah, karajo tadi ko. Ndak ado karajo. Ah, karajo manuang ka manuang, manuang ka manuang, manuang ka manuang, karajo. Panggang lu. Baladang lah siap gayo ko nyo. Nampak dah. Tunggu, tunggu, ka tunggu, tunggu, ka tunggu, ndak ado lah. Samo jo manunggu dian bayu awak sudah. Dah gayo ko jahitan kurang. Ado ka manjahik Pak R. Baladang lah lai, dimulai lai diparun apo ko. Samak ko. Salasai awaknyo ko. Sampai julo mangambah, nai julo mangkui. Sia urang nan kamuah julo ka zaman kini ko? Urang pangalia banyak. Sudah ni, muahnyo nak, nyo nak muah apo nuruik awak tu. Payah cari urang jujur ini. Mau iduik api dah, baa caro ko. Mau iduik api dah, baa caro ko. Masiak basah, basah kayu ko yo. Mau iduik. Payah iduik. Ha, iduik ah. Iduik. Di bawah iduik. Kalau ado kawan, amuah diajak jujulo, amuahlah jujulo, Pak. Jujulo mangkui, mambah. Sarayo ko mano ka mano, mano ka mano. Faizal. Lek banyak sarayo ko. Diunggun pupuik ko dulu. Sudah ko ditanam sado e. Tanaman. Tanam kacang goreng, tanam. Ai, sudah. Mai iduik api tu. Basah. Datang hujan. Tu urang muah diajak julo ni ko muah awak. Julo mangambah, julo mangkui, julo basiang, julo manyapi, julo mairiak, julo makan. Namuah julo karajo, julo makan, kan? Ma, Be? Kadai, yo. Kadai? Kadai. Pai jo, Cek, ah. Hah? Pai jo, Cek, ah. Yo, mau kadai apo, Pak? Jo, ka mano jo kadai Mak Putiah tu, Cek, ah? Jo mantang piti bali tiket. Tiket, Cak. Ke anak Jumsahar. Kalau ado bayia lah tiket lah balian, eh. Pai jo lah. Nah. Ah, tu jo. Ni nak gadang api ko? Kontak yo. Iduik lo api ko. Ko pai ngiduik ko. Hah? Iyo. Tanggal. Ini lagai pemandangan di kota Sarilamak, Kabupaten Lima Puluh Kota, Payakumbuh. Dan yang nampak pada ujung jalan yaitu kantor Bupati Kabupaten Lima Puluh Kota Payakumbuh. Ah, ini dia. Ibu Indrawati jauh-jauh dari Malaysia datang ke Payakumbuh, pingin melihat pemandangan indah di kantor Bupati Lima Puluh Kota. Beginilah saat-saatnya pada sore hari ini ya, guys. Ah, sabana rancak pamandangan di siko yo, Ncu. Nah, itu tempat diadakannya acara-acara kesenian dan sewaktu-waktu bisa juga dipakai untuk